Гъӕдджыныл банымайӕн ис 2000 ӕртыккӕгӕм аз культурӕйы сферӕйы дӕр. Аивадуарзджытӕм фадат уыд канд нӕхи артистты курдиатимӕ зонгӕ кӕнын нӕ, фӕлӕ ма хӕларадон бӕстӕты аивадон коллективты ӕмӕ артистты аивадимӕ. Ахӕм ахсджиаг мадзӕлтты хсӕн рахицӕн кӕнӕн ис Хуссар Ирыстоны Цӕцӕны Республикӕйы культурон бонтӕ. Мадзал уагъд цыд фарастӕмӕ иуӕндӕсӕм мартмӕ. Нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕн ӕвдыст ӕрцыд Цӕцӕны бӕстӕ Михаил Лермонтовы номыл паддзахадон уырыссаг драмон театры спектакльтӕ, афтӕ ма Цӕцӕны паддзахадон академион ансамбль «Вайнах» ӕмӕ филармонийы солистты концерт. Тынг зын у рохисӕн кӕнын иуыл сӕйрагдӕр, иуыл ахсджиагдӕр цаутӕ, кӕцытӕ ацӕугӕ азы ӕрцыдысты культурӕйы фадыджы. Ацы аз мӕ бон у рахицӕн кӕнын вӕдджыгӕн Уӕрӕсе регионтимӕ нӕ ӕмгуыстад кӕй фӕактивондӕр ис, уый. Ӕрмӕст Чечены Республикӕйы культурӕйы бонтӕ нӕ ссыдысты нӕ республикӕйы, фӕстӕдӕр нӕм августы мӕйы уыдис сӕ зындгонд аивадон коллектив Нуржовхор. Уый фӕстӕ та мӕнӕ хӕрзӕрӕджы ноябры мӕйы сӕ национ театр равдыста йе сфӕлдыстад, ома дыууӕ спектаклы нӕ паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Апрелы та республикӕйы уагъд цыдысты Абхазы культурӕйы бонтӕ. Хуссарирыстойнаг аивадуарзджытӕн ӕвдыст ӕрцыд Абхазы адӕмон фыссӕг Шалоди Аджинджалийы радзырдты мотивтӕм гӕсгӕ спектакль «Третий день войны». Дыккаг бон стыр ӕнтыстимӕ паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд Абхазы зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамблы ӕмӕ эстрадон зарӕггӕнджыты иумӕйаг концерт. Фӕстӕдӕр рацыд дыууӕ республикӕйы та ӕвдыст ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны культурон бонтӕ. Стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой цӕцӕйнаг ӕмӕ абхазаг сценӕмӕкӕсджытыл Джелыты Хъазбеджы ӕвӕрд спектакль «Сау нымӕт» ӕмӕ паддзахадон зард ӕмӕ кафты ансамбль «Симд»-ы концертон программӕ. Мах ссыдыстӕм горӕт Грозныймӕ, срӕнугъд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ, се сфӕлдыстад равдыстой нӕ паддзахадон драмон театр ӕмӕ нӕ паддзахадон ансамбль «Симд». Ӕнгӕс культурон мадзӕлттӕ культурӕйы бонты фӕлгӕтты мах ауагътам горӕт Сухумы дӕр июны мӕйы райдианы. Ирд ӕмӕ цымыдисон ма уыдысты Хуссар Ирыстоны культурон бонтӕ Ульяновскы. Уым дӕр ӕвдыст ӕрцыд ансамбль «Симд»-ы концерт ӕмӕ проект «Большие гастроли»-йы фӕлгӕтты та Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр равдыста дыууӕ спектакль Николай Эрдманы трагикомеди «Самоубийца» ӕмӕ режиссер Роман Габряйы «Коста». Ацы проекты фӕлгӕтты ма спектакльтӕ ӕвдыст цыдысты Саранскы ӕмӕ Набережные Челны-йы. Сӕхи программӕимӕ Ульяновскы областы паддзахадон зард ӕмӕ кафты ансамбль «Волга» фӕуазӕг Хуссар Ирыстонмӕ республикӕ расидӕныл 33 азы сыхӕсты бонмӕ равдыстой стыр концерт. Мадзал уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрад ӕмӕ Ульяновскы областы культурон политикӕйы бадзырдты фӕлгӕтты. Цӕттӕ кӕны ныртӕккӕ ӕхсӕнхицауадон бадзырд бафыссыны хъуыддаг, ома Республикӕ Хуссар Ирыстоны хицауад ӕмӕ Ульяновскы областы хицауад хъуамӕ бафыссой бадзырд ӕмӕ уыцы бадзырды хицӕнӕй фыст ӕрцӕудзӕнис культурӕйы фадыджы ӕмгуыстады райрӕзт дӕр. Хуссарирыстойнаг аивадуарзджытӕм фадат уыд Олег Лундстремы джазон оркестры концерт ӕмӕ Александровы номыл Уӕрӕсейаг ӕфсӕддон зард ӕмӕ кафты академион ансамблы концерттӕ фенынӕн. Уагъд ма ӕрцыд Уӕрӕсейы паддзахадон академион стыр театры артистты цытджын концерт ӕмӕ нысангонд уыд театры прима-балерина Адырхаты Светланайы юбилеймӕ. Цымыдисон ма уыдысты Хуссар Ирыстоны адӕмон инструментты паддзахадон оркестр «Айзӕлд» ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы паддзахадон филармонийы адӕмон зарӕджы паддзахадон ансамбль «Нуржовхары» иумӕйаг концерт ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президенты цур ирон зард ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы национ инструментты концерт. Кӕй Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕмгуыстадыл куы дзурӕм, уӕд мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ ивгъуыд аз ссыдис иттӕг хорз махӕн. 2010 азы бафыст ссыдис ахӕм бадзырд Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрадимӕ, кӕцы йӕ фӕлгӕтты кусы сӕрмагонд программӕ, ома обменные культурные мероприятия между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия. Ашы базырды фӕлгӕтты форум дӕр мӕнӕ ацӕугӕ аз дӕр мах ауагътам мадзӕлттӕ, ома нӕ паддзахадон ансамбль «Симд» ашаз уыцы программӕйы фӕлгӕтты концерт равдыста горӕт Ростов-на-Донуйы. Мах та нӕхимӕ райстам зындгонд уырыссаг коллектив джазы оркестр Лундстремы номыл, кӕцы ӕвдыст ӕрцыдис. Цхинвалы 12 июны Уӕрӕсейы Федерацийы боны цытӕн. Паддзахадон драмон театр дӕр 2023 азы сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдыста йӕ аивад, йӕ репертуар фӕуӕрӕхдӕр ног цымыдисон спектакльтӕй. Уыдоны хсӕн уыд режиссер Джелыты Хъазбеджы «Саунымӕт», Челӕхсаты Эдуарды «Украшение строптивой», Роман Габриайы «Ревизор», Хъотайты Сӕрмӕты «Файнустытӕ». Азы кӕрон ӕвдыст ӕрцыд уӕрӕсейаг классикон спектакль «Борис Годунов». Йӕ режиссер театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан. Уымӕй уӕлдай ма рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сценӕмӕкӕсджытӕ ӕвдисӕн уыдысты ӕндӕр спектакльтӕн дӕр. Ошьяшы ног спектакльтӕ равдыстам, уый «Украшение строптивой» Чилӕхсаты Эдуард йӕ режиссер, уый «Саунымӕт» Джелыты Хъазбег йӕ режиссер, «Ревизор» ӕмӕ мӕнӕ хирын Борис Годунов кӕсӕвӕры нӕ театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ бӕрӕг фӕхъӕздыгдӕр кодтой нӕ театры репертуар. Къаддӕр ӕнтыстытӕ нӕ уыд паддзахадон зард ӕмӕ кафты ансамбль «Симд»-ӕн 2021 азы Хуссар Ирыстоны сӕйраг хореографион ӕмӕ музыкалон коллективыл сыххӕст 85 азы. Аз уыд цымыдисон, йемыдзаг уыд гастрольтӕ ӕмӕ концертон программӕтӕй. Азы кӕрон та уагъд ӕрцыд егъау юбилейон концерт. Уый стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта сценӕмӕкӕсджытыл. Симд, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕнтыстджынӕй бакуыста нӕхъӕн азы дӕргъы. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕфӕхудгӕ низты иуылдӕр. Сценӕмӕкӕсӕг дӕр ӕрвылхатт дӕр бонысан кӕнын байдайы, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕрвылмӕй дӕр паддзахадон ансамбль дӕтты концерт республикӕйы драмон театры сценӕйыл. Ӕмӕ сценӕмӕкӕсӕг дӕр хоты адӕм дӕр ӕй аивадӕн табугӕнджытӕ дӕр ӕй банысан кодтой. Мӕнӕ бынтон ӕрӕджы ансамблы ветерантӕ дӕр банысан кодтой, кӕй сын ис зынгӕ ӕнтыст сӕ архайды, сӕ куысты мидӕг. Ацы аз ма йӕ юбилей банысан кодта Хуссар Ирыстоны национ музейы сыххӕсты 100 азы. Юбилейы ма уыд Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндонӕн дӕр. 55 азы рацыд йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Ацы нысаниуӕгджын бонтӕм уагъд ӕрцыд егъау юбилейон мадзӕлттӕ. Нывкӕнынады аивады дӕр ӕрцыд бирӕ цаутӕ, фӕлӕ дзы уӕлдай рахицӕн кӕнӕн ис Санкт-Петербурджы республикӕйы ӕвзонг нывгӕнджыты къорд Цхинвал-Файфы равдыст. Ӕхца экспозицийӕ фылдӕр аластой Уӕрӕсейы культурон столицимӕ ӕмӕ уым ӕвдыст ӕрцыдысты ӕхсӕнадӕн. Уый фӕстӕ ацы экспозицийы равдыст уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны. Равдыст ссыдис тынг ӕнтыстджынӕй. Йӕ байгом кӕныны церемонийы хайад райстой Санкт-Петербургы тынг бирӕ аивадзонджытӕ, нывгӕнджытӕ, Хуссар Ирыстонӕй уым чи сӕры, ахӕм гоймӕгтӕ. Мӕ иуылдӕр банысан кодтой ацы нывгӕнджытӕ, кӕй сты стыр курдиаты хицаумӕ сын кӕй ис иттӕг хорз фидӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы фӕдыздӕхты мах иу ӕнтыст ӕвӕццӕгӕн уый аккаг дӕр нӕу, мӕ ловтӕ акцент вӕрӕм, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ноджы фылдӕр хъӕуы кусын, ноджы активондӕрӕй хъӕуы архайын ӕмӕ сӕрмагондӕй нӕ ӕвзонг фӕлтӕры фарстмӕ хъӕуы ӕрбалӕууын, цӕмӕй ирон аивад, ирон нывкӕнынады аивады традицитӕ хӕццӕ кӕной аивадуарзджытӕм республикӕйӕн ӕддейӕ дӕр. Ахсджиаг цау схонӕн ис ноябры Санкт-Петербурджы культурӕйы министр Зӕгъойты Радайы хайадист фарастӕм ӕхсӕнадӕмон культурон форумы. Форумы фӕлгӕтты Зӕгъойты Рада ӕмӕ Уӕрӕсейы культурӕйы министр Ольга Любимова бафыстой ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд. Программӕйы фыст ӕрцыдис культурӕйы фадыджы цыдӕриддӕр фӕдыздӕхтытӕ ис, уыдонмӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ се ппӕт дӕр, ома театралон аивады, хореографийы къабазы, уымӕй дарддӕр музейты куысты, библиотекӕты, афтӕ ма культурӕйы къабазы специалисттӕ сӕттӕ кӕныны хъуыддаджы дӕр. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ ацы программӕ ноджы фӕахъаз уыдзӕнис, цӕмӕй нӕ культурӕ, нӕ культурӕйы министрадӕн йӕ авналӕнтӕ, йӕ гӕнӕнтӕ, йӕ уавӕртӕ фӕфылдӕр уой, цӕмӕй ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр проекттӕ реализацигонд цӕуой Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл. Стыр куыст баконд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хисӕрмагонд коллективты архайды, афтӕ ма сывӕллӕтты хореографион коллективтӕ дӕр ӕвдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Афӕдзы дӕргъы уагъд цыдысты концерттӕ, хайад истой Уӕрӕсейы горӕтты алыхуызон форумты. Эстрадӕйы къабаз дӕр куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр уыд ӕнтыстджын. Ацы аз стыр хъусдард аздӕхт ӕрцыд республикӕйы культурон объекттӕм. Президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ Хуссар Ирыстоны цыртдзӕвӕнтӕ, мӕсгуытӕ, кувӕндӕттӕ цыдысты хӕрзарӕзт. Культурӕйы къабазы центӕстытӕ ӕрцыд, уыдоныл лӕмбынӕгӕй куы дзурӕм, уӕд ыл рӕстӕг дӕр бирӕ бахъӕудзӕн, фӕлӕ цыбыртӕй йӕ архайд уыд афтӕ. Бирӕ саразын бантыс, разӕй та сӕм ис ног фӕндтӕ ӕмӕ уыдон та ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕххӕст ӕрцӕудзысты ног 2024 азы. Биазырты Стелла, Гасситы Арсен, Куыдзеты Азӕмӕт, Тъехты Диана азы цаутыл афӕлгӕст.